Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн республикӕйы чемпионат дзюдойӕ. Хайад дзы райстой 70 спортсменӕй фылдӕр. Майдантыл тох кодтой республикӕйы цыппар районы ӕмӕ столицӕйы минӕвӕрттӕ. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта дзюдойы федерацийы президент, парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Инал. Уый куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ерысты хайад исынц ахӕм дзюдоисттӕ дӕр, кӕцытӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц уӕрӕсейаг ерысты. Гоган дзюдо ерыста республикӕйы орӕх нӕ сӕмбойда. Уый розмӕ кӕд ози хотто охтон кӕнӕ дыууӕртӕ хотт уже зынтӕй вӕймбойда. Фӕлӕ омӕй фӕстӕмӕ чун срост кӕнын хъӕуы хотто, сӕмӕй хотя бы дыууӕртӕ хотто озы мидӕг соревновани. Офта тоджи се хсӕн ис бынтон охӕмтӕ кӕдон фыццоход выступот кӕнынч, ис охӕмтӕ кӕдонӕн ис ӕнтыстытӕ за пределами республикимӕ, ом нӕхи республикомӕ дӕр. Мӕ хорз у, цӕмӕй фылдӕр ерыстӕ ӕмӕ опытно бирот кӕной. Ӕмӕ ошо рӕсугъд спортмӕ цӕмӕй фылдӕр внимание уа. Спортивон бӕрӕгбоны цытӕн ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты спорты хуызты размӕцыды хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Чермен. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ерысты бӕрӕг цӕудзысты иууыл цӕттӕдӕр спортсментӕ, кӕцытӕ уый фӕстӕ алыхуызон ерысты хъахъхъӕндзысты нӕ республикӕйы спортивон кад. Первенство республики проводится ежегодно среди всех возрастных категорий, которые представлены. Данное первенство проводится среди юношей и младших юношей. Цель преследуется только одна – формирование сборной команды Республики Южная Осетия для последующего выезда на первенство Республики РСУ-Алания, Северо-Кавказского федерального округа и первенство России. Дети готовы, заранее были все оповещены тренера, все знали, что первенство республики будет проводиться, все готовились именно целенаправленно для того, чтобы достойно представить свои школы. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй.